ɛlɔ̱ŋ. Dee ner yɛ wec gua̱a̱r. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Kɛ nhiam banɛ rɔ̱dan la̱r, la̱r ri kɔn lat kɛ rɔ̱di rɛy dhɔaran. Banɛ kulɛ wä kä ruac mɔ dɔ̱ŋ cä gɔ̱r gua̱a̱mɔ. Kä nɛmɛ go̱rɛ wä ji̱n bi pay attention kɛ jɛ gɔaa. Mi nhiam, ɛ puc dhɔl kɔn, tämɛ tekɛ kɛ front ti ŋuan. Ciɛ mɛ ruac kɔn in tämɛ, tekɛ kɛ front ti cuɔp kɛ ŋuan, ti active. Dhɔl kɔn, actually, tekɛ front dhieec ti active. Dɔ̱ŋ dee front dɔ̱diɛn, dɔ̱ŋ dee raan wä ni front mi, mɛ te thar Jubɛ mɔ. Mɛ kula duŋ gan a i̱ ɣöö mɛ kualɛ tɛɛr bä ɛ gaat Nuääri. Kuala wä kɔn, gaŋ kɔn dhɔ Nuääri. Kɔn nɛy ti kɔn canɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl. Cɛ jiö pan ɛ ken kɔn wä kä läri. Ɛn ram mi te gui̱i̱c gua̱a̱mɛ kä ji̱ raan IO. Yɛn ji̱ IO party. Wur mɛ cɔal ma biɛ ɔ. Wuni luɔr tetdɛ. Wur mɛ cɔal ma biɛ luɔr tetdɛ yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ IO. Ko̱r budɛ kɛ jɛn i̱ ciaŋ every single day. Nɔmɔ message dun yɛn ji̱ IO. Ku la wä ruacdun. Ɛn ɛ tek yɛ nyuurä gua̱ni diaalɛ. Kä tëërkɛ wec Nuääri. Tëërkɛ jɛ ko̱r kɛ ciötdun. Ɣän bia la wä la̱r kɔn run kɛl. Kuɛ la wä now. La̱r ni jɛ yɛn gua̱a̱th tɔt. Ɛ jɛn. La̱r ni jɛ yɛn gua̱a̱th tɔt mɔ. Ɛ ɣöö ma biɛ ja ko̱r mi di̱i̱t. Ɛ gɔaa ɣöö mi matdɛ tetkun kɛ ɣöö kuec tɔ latdɛ tɔ. Yɛn ji̱ IO ni diaal kɔn te raar. Ɔ kä gɔaa. Kä mi ken rɔɔdun mat thi̱n. Lua̱a̱ ma biɛ. Kuɛ la wä ruacdun yɛn ji̱ IO nɔmɔ. Thil mi naŋ nɛy thi̱n. Ɔ kɔn wä ri kɔ̱kiɛn. Dhɔl kɔn kä East. Kui̱ Nathɛr mɔ. Ni kɛ day one. Mëë ca lar wä dhɔr gan Ki̱i̱r i̱ ba protect. Ŋot kɛ mi lät kɛnɛ. Ŋot kɛ mi lät kɛnɛ. Ɛ cien temɛ. Tɛ ruac mi cä kulɛ liŋ kä Dɛn Tuaŋ ni nɛn kan ni confirm ɛ gɔaa. A ɣöö Gatwec Juak. Gatwec Juak. Tëëkɛ message mi cä nɛn kä gatdɛ. One of the gatdɛ kɛ kɔr ni̱n da̱rɛ wä dee ci wä. Cuɔ wut la carɛ mɛ dhɛ ɣöö ka dho̱l mɛ guɔ̱rɛ warɛgak mɛnɛ i̱ lɛ ŋun duɔ̱ɔ̱rä. Cuɔ biɛt ni biɛtdɛ kuɛ luɔtdɛ. Message kä Facebook dɛ cɛ gɔ̱r inɛ. Kɛ yɛn gaat Mɛjiöö, kɛ yɛn gaat Ki̱i̱r, ji̱ Wulaŋ, kɛ Nathɛr, wa gaat wec gua̱a̱r. Cia kui̱dun la̱t. Ɛn tämɛ wä, kuɛ a wä ni dho̱rikun. Ni kä biɛl yɛn ikun, kuɛ a wä te thi̱n. Ja̱a̱ŋ kä do̱th rɛɛ. Ko cia kui̱dun cia la̱th. Cia ko̱run cia tɛr. Ram mi dee diɛn a cia lɛ nyɔnä. Ɛmɛ kuɛlɛ la riet riet ɛmɔ. Mi kuɛlɛ la ni ɣöö ɛn tämɛ. I̱ Gatwec Juak ku la gua̱n. I̱ gulɛ tekä ɣöö bɛ ben kä Nathɛr. Ɛ jɛn kualɛ kui̱ ɣöö. Ɣän kä mi jɛn. Yɛn Nuääri liɛŋɛ nɛmɛ gɔaa. Mi ji̱ Nuäär mi pay ɛ ŋa̱c. Ɣän Gatluak. Gua̱a̱th ɛ tuɔɔk campaign dee thi̱n. Kɛ kui̱ kä ɣöö ja̱ŋ cä nɛn ɛ ɣöö lätdä mi jiääk kɛ Nuääri. Wut cɔal i̱ Gatwec Juak ɛ ram mi kɛl. Gatwec Juak mi liŋ yɛn kɛ mëë cakɛ yɛn kɛnɛ Mabo̱o̱th Dhol. Kɛ ta̱ŋ ginyɛ. Ɣän cuɔ Facebook create for the first time. Cuɔ cɔl i̱ Nuäär General. I̱ bakɛ dhil free. Ji̱ ram mɔ mi ti kä, ji̱ ram mɔ mi ti kä Facebook mëëdan ŋäc nɔmɔ. Wut cɔl i̱ Gatwec Juak. Ɛ kɛn ɛ dee tuɔɔk ɣöö bä act politically. Kɛ kui̱ nuäärä ti kɔn ɛ la̱t kɛ jiäk ɛ ja̱ŋ. Kɛnɛ mɔ bo̱o̱th dhɔl kɛ Gatwec Duel kɛ wut cɔal i̱ Gatluak Ga̱a̱y ëë ca nööŋ ɛ kä Bentiu. A yiëë raan ŋäc nɔmɔ. Ɣän kuɛ liŋ. Ɛ ji̱n Gatwec Juak. Tɛ ruac mi gɔaa mi liŋ ni lat dɛn tuaŋ. Cɛ kɔn kulɛ jiɔk yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn ɛ kɔn tekä Jubɛ kuar kuan kɛ päl. Na yi a jɔk. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔn a gak kɛ jɔk. Ku la wee ɛn tämɛ mɛ cɛ kulɛ jɔɔc wee kɛn jɔɔk Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn tämɛ cɛ jɔɔc kɛn ɛn Gatwec Juak jɛn ɛn. Bä kulɛ ben kä wurɛ du cɔal i̱ Tayib Gatluak. Mɛ ca mɛ naŋ kä Bentiu ɔ. Bä kulɛ ben thi̱n tämɛ. Gatwec Juak. Mi ciɛ decide puc ruac mɛ lat kɛ mɛ thuɔ̱k. A wee kɛn cɔwdɛ kɔn ci Nuɔɔr kɔn ŋä Nathir. A wee ji̱n ji̱ ram bikɛ bi puɔ̱c yɛ. Kä ɛn message gatdädu. Mëë cä nɛn a kuɛ relate kɛ jɛ. Ɣän prepare your family. Kɛ ɣöö cɔwdɛ kɔn ŋä Nathir. Ba yɛ naŋ ni one by one. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ lar wee Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Yɛn nɛy diaal ɛ kɔn cia decide. Lar thurbil leth ɛlɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱c cä kulɛ lɛpɛ mäth kä cɛ jɔm di̱t. Yɛn nɛy di kɔn cia kulɛ decide. Ɛ ɣöö bia pay kɛɛl kɛ jäŋ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri a ɣɔw decide. A ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ li̱w kɛɛl a walɛ. Ciɛ nɔmɔ mi ciɛ accept ji̱n Gatwec Juak. Ɛ bi wä wi̱c cɔn di kɔn kä Nathir. Ɣän rial rɔɔdu kä. Ciɛ ɣän cä ta̱a̱ ni mi di̱i̱t cä dee wɛth kɛ jɛ. Rial rɔɔdu kä. Te mi dhɔran mi kä gari Central. Ciɛ mi te gari Jɔŋley. Te ruac ɣän walɛ bä tekɛ ruac ti gɔw ri a lat dee ɣän bä ruac jɔɔdiɛn amäth. Te mi ja̱ŋ cɛ ca̱p cɛ lat wä bɛ dhɔ Nuɔrä bɛ displace kɛɛliw. The next one go̱rɛ wä bɛ displace ɛn tämɛ. Ɛ jɛn Bentiu kɛ kui̱ lɔɔkä. Ɛ bɛ ro̱l pan ka gua̱a̱mɛ. Kuɛ jɛn i̱ ɛ thuɔ̱ɔ̱rɛ ji̱ käny. Kä kɛ tɔ̱n kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri lua̱k kɛ jɛ kɛn. Mi bä kulɛ wä ben thi̱n walɛ kɛ duŋ Nuɔ̱ɔ̱rɛ, ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl mi lotdɛ leŋu. Ci yɛn gaat Central, ji̱ Pangak, diaal amäni Lɔw, a ko̱r in tämɛ. Cäŋ ni thok duëëlun. Kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ plan gɔaa. A ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä walɛ bɛ displace. Cɛ plan gɔaa. Kä cɛ bi displace kɛ ja̱ŋ, bɛ displace kɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Riek Gai Kok tämɛ cɛ la̱th kä front. Riek Gai Kok cɛ la̱th kä front cien tämɛ. Kualɛ kui̱ ɛn tämɛ payɛ ker nin. Kan lɛ go̱r wä bä social media guic kä kan lɛ go̱r bä mi thi̱n ni kä. Ti la jakä kä na bä luäŋ kɛ guic kɛn diaal. Suppose Riek Gai dee wä kä, walɛ dee wä kä yöt. Yɛn nɛy ti kɔn te Bor. Bia gɔ̱a̱r gua̱a̱m bä kiɛ ti tekä South Sudan kiɛ mi ji̱ raan Pangak. Bia mer kɔn päm wä yɛ cop kä yöt walɛ or not. Kɛ wee di kuɔn tämɛ jɛn ca kulɛ ka̱m kɛ wee ba Nuɔ̱ɔ̱ri bakɛ da̱a̱k. Kuɔn Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ yiëëk walɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Kuɛ jɛn plan nan ci ja̱ŋ a lat ɛn ɛmɛ. A wee dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä walɛ bɛ destroy. But ciɛ bi destroy kɛ ja̱ŋ. Bɛ destroy kɛ Nuɔ̱ɔ̱r. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r bi yiëë tɔ. Kä cɛ nɛɛkɛ guarantee. Ti ba message ja̱a̱ni ba lät. Ɛn tämɛ cɛ governor da̱ŋ diɔ̱k. Wi̱i̱ Nuɔ̱ɔ̱ri da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ kɛ ji̱ ɛn tämɛ. Nɛmɛ riek bi̱i̱m. Nɛmɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. Kɛ Riek Gai Kok. Ɛ käth in dɔ̱diɛn ɛ kuɛ kuany ɛn tämɛ. Ɛ commissioner. Ku ɛ go̱o̱r ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bɛ da̱a̱k ni mɛy nikɛ. Ɛ jɛn ɛ kuɛl käm ni warɛgak ɛ pa̱raar. Amäni mëë nɛɛnɛ lo̱l ɣɛr kɔcni kuɛ wɛkɛ depend. Inɔ mɔ ciɛ ruac government. Kä latkɛ jɛ ɛ official government document. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekä Jubɛ. Wi̱i̱ni kɛn baŋ ko̱o̱m in te wanɛ mɛ kä kɛ ro̱l ɛ mi̱eth baŋ. Gua̱a̱th latkɛ ŋɔak thi̱n kɛ wäär cikɛ te thi̱n. Ɛ ɣöö liŋ wi̱i̱ a decide walɛ ja̱ŋ ɛ cɛ te thi̱n ba kulɛ bä nyuɔ̱thni yɛ kɛ bɛ kulɛ bä depend yɛn ɛmɔ ciɛ thuɔ̱k. Kui̱ gua̱a̱th latkɛ jɛ thi̱n ɛ. Yɛn ji̱ Bentiu. A jɛn duɔ̱ɔ̱r cia nɛn ɔ. Tämɛ wurɛ mɛ cual i̱ Thayip Gatluak. Kɛn jɔɔk ko̱ kɛ ja̱ kɛ nɛy ti kɔn ɛlɔ̱ŋ bɛ kulɛ nyɔk lel gölä. Mëë ya̱ŋ yiëë ja̱ŋ ya̱ŋ yuɔth thɔ̱ŋɔ. Kuɔn tämɛ ca ŋa̱c ci ka jɔɔk i̱ a ti thil luɔt. Ba ku kap kɛ ria̱a̱n nhiali i̱ dɔ̱ŋ tɛ buɔ̱m iŋot kɛ kɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛmɛ ni kɛl. But ba wec nuɔ̱ɔ̱ri ba kulɛ ben destroy kɛn. Tämɛ min ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ. Yɛn garɛ kɔ kä Bentiu. Tämɛ go̱r kɛ ɣöö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ti la caap nuɔ̱ɔ̱ri kä Bentiu. Ba yɛ da̱a̱n ni däär in tämɛ. Dhɔrun bɛ duɔl a gua̱a̱k köör. Ba ti juɔc kui̱ ja̱a̱ni kɛ ɣöö ba kulɛ wä cäŋ la can. Ba ti juɔc kui̱ jala. A jɛn ma bi wek kɛ wur cual Puɔl Nam ma bi wek kɛ jɛ kä Bentiu run. Suppose ɣöö derɛ wä ni cieŋ i̱ cuɛ bi pa̱k kɛ cieŋ ɛ ya nööni gat kɛp te ni mɛ. A jɛn cieŋ ɛ dee wee jɛ ni. Mëë ci gat Pariak, mëë ci gat Buli, I mean. Kä Mayom mëë ci wä Pariak. A jɛn cieŋ ɛ dee wee jɛ. Ɣän in tämɛ kuɛ luny jɔw kɛ pul revenge. Kuɛ ja̱ŋ mi lät ɛ revenge. Cieŋ ɛ kuɔny kɛ Majur cɛ lar ɛ ɣöö min bi nɛ lät kä yɛ yɛn ja̱ŋ kä ruaadɛ. The only gift. The only gift mi bi nɛ ka̱m yɛ yɛn ja̱ŋ. Ɛ ɣöö bak revenge bak ɣɔl lät. Lat jɛ nhiam nuɔ̱ɔ̱ri teny. Ti kɔn cual kɛ ro̱o̱diɛn ji̱ kumɛ kä Juba. Ɛ tämɛ jɛn revenge ɛ ca lar cäŋ ɛ kuɔny kɛ Majur. Ɛ jɛn tekɛ thi̱n tämɛ. Ɛ jɛn tekɛ thi̱n tämɛ. Ku la wä nuɔ̱ɔ̱r mi ken jɛn liŋ. Ɛ ken ɛn liŋ. Canɛ bi jiöl iŋɛ. Ku la wä yɛn ji̱ Bentiu. Ci min ca lar den tuaŋ mi naan. Mɛ bɛ tuɔɔk ko̱rɔ. Ko cakɔ bi lar wee cɛ bi tuɔɔk. Ba tuɔɔk kɔn. Ɛ ta keri dɔŋ. Ba tuɔɔk kɔn ɛ kɛn general ti kɔn ca cɔl general kiɛn. Ɣän mɛ bɛ tuɔɔk ɛ. Ruacɛ kɛ ciaap. Ɛ kɛ ciaap wä kui̱ ja̱a̱ni ni mi. Kuäär revenge ba wä lel kɛ kui̱ mi. Ɛ wuɔth. Gua̱a̱r wä yɛn bia kui̱ mɛ ŋuɔ̱t wädun ŋä jalap. Kuɛ puc kɔn nɛy ti ruac thi̱n tämɛ ca wä yɛ bi luŋ gaŋ for now. Kuɛ la wä we are coming. Kɛn jɔɔk ti ti ca rɔ lɛl kä Jubɛ ci duɔni köl kiɛn i̱. Bakɛ jiɛ one by one. Kuɛ la wä now. Kuɛ jäŋ cɛ rɔ rialikä nikɛ 2005. Canɛ bi lɛl kɛ wäär kɛl. Bɛ ni̱n bɛ kɛ naŋ. Min kuanɛ lɛ lar wä di tämɛ nuäär ɛ kɛl. Ɛ nuäär bɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl. Nuäär bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ ɣöö nuäär mi kualɛ gɔ̱r i̱ riet ɛmɔ. Ɛ ɣöö why nuäär ɛ kɛl ɛ very important. Ɛŋu gɔaa kɛ jɛ mɔ? Ɛ ɣöö nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi nuäär ɛ kɛl. Liɛŋɛ jɛ gɔaa riet ɛmɛ. Tämɛ tɛm mi a bi tuɔɔk wi̱i̱ nuäär ɛnɛ. Ɛ gɔaa ɣöö riet ɛmɛ biɛ liŋ ɛ gɔaa. Mëëdan mëë näk kɛ Ga̱a̱c Tut. Näk kɛ Ga̱a̱c Tut. Kɛ ɣöö nuäär ciɛ kɛl. Cuɛ te nɛy ti ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn ɛ näk Ga̱a̱c Tut. Mɛ ci dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri bi näk kɛ jɛn dhaman ɛ bäär mɛ kɛɛl iwä. Ɛ jɛn wä nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kɛɛl. Duŋ mi nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛɛl. Ci wur mi cɔal i̱ Ko̱r Cuɔl Gɛt. Kä jiök kɔw. Gua̱a̱ mi thia̱k kɛ gua̱a̱ ɛ nak kɛ ga̱a̱c tuut thi̱n. Cɛ dee ŋot la cɔl ɛ ɣöö i̱ tɔ̱ɔ̱kɛ mi cɔal i̱ SPLA, SPLA mi a päl ɛ ja̱ŋ. Ku buarɛ di̱t ɛŋɔ kuël ɛ mer guiy. Ku biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱ri thil mi ŋäcɛ. Ja̱ŋ ca kumɛdiɛn ya cɔl, ala dëëdiɛn ya cɔl. South Sudan Dinka Force, Defense Force. Ko̱r cuɔl giɛt, ko̱r ca wi̱cdiɛn wa dɔɔr in thäŋɔ. Ŋot ɛ mi wee SPLA ɣöö, SPLA ɣöö yiëë kɛn ŋa. Kä kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yi kɔn pi̱i̱th dɔɔr wi̱ni mi. Ko̱r ti la̱t kɛ ɣä Jubɛ ya ŋäc ɛ kɛn. Ni ɛ wee ca ciöt dee ni ya gɛr thil mi ŋäc ɛ thi̱n. Kä ɛ jɛn i̱ ɛ general kä kumɛ. Kin buarɛ di̱t te ki̱r kɛn ɛn. Duŋ mi nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ci dhol mi cɔal i̱ Gabriel Tut Kac Lec. Cɛ riey nhial ciɛ dee direct kɛ ɣöö ba buɔ̱ɔ̱m. Ba wä yuɔr wi̱i̱ gan chemical, ba wä yuɔr wi̱i̱ gan ŋä Nasir. Duŋ mi nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ci nɔmɔ cɛ dee tuɔɔk. Duŋ mi nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Ci Nyanyuɔn Ba̱ny mi tekɛ cɔr mi cɔal Lam Buɔth. Cikɛ dee ri̱ŋ kä Canada kɛ yio̱w South Sudan. I̱ kɛ ɣöö cakɛ kum wec kɛ yio̱w in tämɛ kɛ ɣöö ca gaat cakɛ waŋ in Nasir. Kuɛmɛ jiäämɛ lɛ guiy. Gaat Ga̱a̱c Tut ɛ täm ba lar nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Bi gaat Nyuɔn Ba̱ny ba wee nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kɛl. Mëëdan kɛ gua̱nikiɛn tëë years. Bɛ kulɛ cär mi la lar kɛ ɛ English. Like father, like son. Ɛ rɔɔdɛ cä nam. Ɛ rɔɔdɛ cä nam. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl leadership. A dɔ̱ŋ ba announce soon. Garɛ kä kuɛ buarɛ jiäämɛ kuɛ lɛ mer guiy bɛ. Min dee kulɛ guakä jɛ wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri banɛ ben ni kɛɛl ɛ puc. Mi dee gaat Ga̱a̱c Tut. Mi dee gaat wur mi cɔal i̱ Kuany Lɛt Jɔ̱ɔ̱r. Mi dee gaat wur mi cɔal i̱ Nyuɔn Ba̱ny. Mi dee gaat Paulino Matip. Mi dee gaat Cuɔl Diaŋ kulɛ bi yieen ni kɛn ɛ walɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ŋuɔ̱t nɛy tëë kɔn in la jäl kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ, jäl kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ni kä gua̱nikiɛn. Nɛy tëë la jäl kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ŋuɔ̱t kɛ ja̱l kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ni kä gua̱nikiɛn ka kuɛ buarɛ mɛ kuɛl ɛmɛr guiy ga̱a̱r. Kä kɛn the same ja̱a̱ŋ. Tëë la yiëë kɛ gua̱nikiɛn. Ɛ kɛn tämɛ bi lɛn yiëë kɛ kɛn ga̱a̱rkiɛn. Ji̱ ram ɛmɛ mi kä riɛn liŋ ɣöö mi lot ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛɛl ɛ ɣöö lɛ ŋu. Mi riɛ car nɔmɔ kä rɔaadɛ. Mi riɛ car nɔmɔ kä rɔaadɛ. Leadership ɛ tämɛ ba naŋ. Naŋ kɛ jɛ tämɛ gaatkiɛn. Gaatkiɛn tëë kɔn ɛ yiëë kɛ ja̱a̱ŋ, tëë te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ ni mëë. Ɛ tämɛ kɛn the same thing. Tämɛ yiëë kɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Nɛy tëë kɔn ɛ cuŋ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Gaatkiɛn ɛ tämɛ ɛ kɛn kulɛ yiëë kɛ nɛy tëë kɔn ɛ cuŋ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ku buarɛ mɛ kuël ɛ mer guiy. Ja̱a̱ŋ ŋut kɛ ɛ kɛn the same ja̱a̱ŋ. Mi kin yɛn ɛ understand word kä wä nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl lɔtdɛ i̱ wä lemu. Wec nuɔ̱ɔ̱ri. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Kuoth cɛ na ca cie mi kɛt kɛ yɛ dho̱o̱l nan cual i̱ cuɔl nyaka. Especially kɔn do̱n nuɔ̱ɔ̱ri. Ci Kuoth cɛ kɔn ca a kɔn nɛy di bum. A kɔn nɛy di bum. Min puɔt kɔn kärɔa. A ɣöö a yɛ generation. A yɛ generation kä nuɔ̱ɔ̱r. Bɛ tekɛ Sayib Gatluak. Ci tämɛ cɛ kua̱r dua̱a̱ŋ mi ko̱l. Kua yɔ̱ɔ̱c i̱ to̱to̱r. I̱ bi gaat ti ku la future nuɔ̱ɔ̱ri. Bikɛ wä juɔ̱ɔ̱r raan rɔ Bentiu. Bikɛ bi juɔ̱ɔ̱r raan rɔ Nasir. Bikɛ bi juɔ̱ɔ̱r raan rɔ Lɔɔkä. Bikɛ bi juɔ̱ɔ̱r raan rɔ Pangak. Ku puɔ̱nydɛ ci duɔ̱ɔ̱r ni ko̱l. La lar kɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɔmɛdan. Wur in di̱t mi yɛ dɔ̱ŋ a cɛ dak cɛ päl ca ko̱l. Tämɛ kɛ tin kua̱r luɔ̱c kɔn. Gatwec Jual ma dee lɛ bi nyɔɔc cɛ ri ni Riek Gai. Ci ka kuäl mi kualɛ go̱o̱ri kɛ ja̱ŋ. Ciɛ wä te wi̱c mi ŋot kɛ kɛ. Kuɔ ja̱a̱ŋ gaatkiɛn kɛn la leader tɔ. Kɛn nɛy ti kɔn ci kulɛ duɔl a köl. Ɛ kɛn kuakä lɛ ga̱a̱c. Ba nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ ca gaatkiɛn ca go̱o̱r. Kɛn nɛy ti kɔn kulɛ a köl kuakä lɛ jiök wiaa naŋ nɛɛkun ni kä Riek Ga̱a̱c. Ni kä Riek Bim. Ni kä nɛy lɛ cuɛtdɛ lɛ päl yual Gatwec Juaŋɛ. You name all of them. Ko cak jiök bia dhɔrun bia destroy. Nɛmɛ ciɛ buar. Ku la wee wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi ken yɛn iliŋ. Kɔn cakɔ decide. We decide wee nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. We decide wee rul nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kɛn da̱a̱r banɛ rɔ ni. Ɛ walɛ. A ci ji̱ ram ɛ te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋɛ. Mɛ luɔ̱k nuɔ̱ɔ̱r, mɛ luɔ̱k ja̱a̱ŋɛ. Rial rɔɔdu kä gɔaa. Kuɛ cɛ jɔɔc wee ci duɔ̱n yɛn köl. Tin dee yɛn kula guardian of the community. A kɛn kua yɛ lɛ ni. Kua yɛ lɛ ka̱m mey ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö bia future. A kula future nuɔ̱ɔ̱ri bia kulɛ wä ni. Kua la wä kɔ lar ni ɛn ɛ. Ci gua̱a̱c ɛ ben. Ko̱r ɛ walɛ. Ɛ kui̱ ci nɛ cä thiec cäŋ yɛ kä bä lo̱cni thi̱n tämɛ. Ɛ walɛ. Ji̱n rial rɔɔdu kä gɔaa. Ji̱n ram ɛ ji̱n bi South Sudan bi ɛ sebe. Ji̱n ram ɛ bi ji̱n bi South Sudan bi ɛ sebe. Mɛn rɔɔdu ja̱a̱ni. Kui̱ ci nɛ cä thiec. A wee kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ ci ja̱ŋ kɔn lɛni tuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A banɛ ku same ni South Sudan. Wala banɛ same ni Nuɔ̱ɔ̱ri community. Jɔɔc ɛ wee tɛ tha̱a̱ŋkun ti ŋot ti la̱r kɛ jɛ ba same ni South Sudan. Yɛn nɛy ti kɔn yɛn ba South Sudan same ɛ. No. We have enough. South Sudan ca nööŋ gua̱a̱ri. Ca nööŋ gua̱a̱r dɔɔni kɔ. Ca gaŋ kɛ Liŋli̱th. Ca gaŋ kɛ Turuk. Ca gaŋ kɛ Jalap. Gat dee South Sudan dee bi nyɔk gaŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Tɛ wec mi go̱o̱r kɔnɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Tɛ mun mi go̱o̱r kɔnɛ. Ji̱ ram mi la wee tɛ South Sudan mi ba save. Tɛ mun mi go̱o̱r kɔnɛ kɛ ja̱a̱ŋ. The answer is no. Mi ciɛ ji̱ ram mi go̱o̱r mun kä ja̱a̱ŋ. Jɔɔc nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r mun kä ja̱a̱ŋ. Manɛ rɔɔdu kui̱. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r mun kä ja̱a̱ŋ. Ɛ tɛ mun mi go̱o̱r kä ja̱a̱ŋ. Manɛ rɔɔdu kui̱. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r wee ba gaat nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ save kɛ ɣöö tämɛ tɛt cɛ rɔ mat. Ci ja̱ŋ rɔ mat. Ci jur diaal ya rɔ mat. Kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r ba destroy. A jɛn ya ko̱r kɛɛliw ca luɔ̱c rɛy nuɔ̱ɔ̱r ɛn tämɛ. Wa nuɔ̱ɔ̱r profile. Wa kɛ lɛ bo̱r rɛy Junubin diaal. I̱ tɛ nuɔ̱ɔ̱r ti gɔw kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti jiɛ. Kä tɛ kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r mi cɔl rɔɔdɛ MP kä Jubɛ. Cɔl rɔɔdɛ general kä Jubɛ. Cɔl rɔɔdɛ i̱ kuäär kä Jubɛ. Kä cɛ nɛmɛ cɛ inɛn. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r ma dee yɛ ŋot cɔl yɛ nuɔ̱ɔ̱r. But kuɛ la wä kɛ köl. Kɛ jɔw kɛ ti kɔn ci duɔk kä Jubɛ. Kɛ jɔw mi li̱w mi la kuën ŋäc ciek. A ba lɔ kuën ciek ni gulni. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ wee li̱w in jɔa. Ɣän nɛ kɔn tekä Jubɛ go̱o̱r wä banɛ pa̱r ɛ jɔw. Ci mi ca lar den tuaŋ. Kɔn yan bi nyieny kɛ jɔw. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱r mi la yiëth kɛ jɔa. Banɛ pay ni our future. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn movement. Na kuɛ spread like a wildfire. Kuɛ ca lar di. Ba save ni nuɔ̱ɔ̱r. Ba save ni nuɔ̱ɔ̱r. Kuɛ ca lar di. South Sudan. A wecdan. Ca ka̱m raar gua̱ndɔɔŋni kɔn ni wal ni kɛ Liŋli̱th. Ca gat dee bi näk kɛ duundɛ walɛ. Kuɛ la ɣöö ram mi ci rɔ bi la̱th thi̱n jiɛ ja̱ŋ ɛmɛ. Mi ciɛ lar bi ji̱ bi nuɔ̱ɔ̱ri bɛ destroy cieŋ tämɛ a wur cual i̱ Puɔl Nam. A tämɛ ja dup wee Bentiu. Kɛ ɣöö bɛ gaat diaal kɔn te rɛy päthä tin cɛ juɔc dɔɔr i̱ wän bɛ kɛ wä juɔc dɔɔr. In ca juɔc da̱k dɔɔr ja̱ŋni wän kä ba lueek ŋa ba lueek nuäär. Mi ko̱l mi cɔl Takir Riek Dɔŋ. Takir Riek Dɔŋ kɛnɛ cɔ nyaadɛ ni Thayip kuël guic bɛ kɛn ciɛn iti. A tɛɛr ram mi ci ŋi̱c jiö Takir Riek Dɔŋ. I̱ cɛ nyaadɛ cɛ jakä kuɛn kɛ Thayip Gatluak mɛ. Christianity men nɛn. Kɛn da̱rɛ wän tämɛ kɛn ba Bentiu ba yo̱ destroy. Ɛ gua̱n thuk kɛnɛ cɔ nyaadɛ. Ba ŋu kulɛ destroy ɛ nyaadiɛn ɛmɛ mɛ ci garɛ mɛ cɛ kam cɔwdɛ nɛmɛ cɛ kam nɛmɛ. Ɛ kɛn tämɛ ɛn ga̱rkiɛn ti ɛ kɛn ba future yɛn ba kulɛ destroy. Ku buarɛ men nɛn. Nɛy da̱ŋ rɛw ti ci kuɛɛn. Ɛ kɛn ba ko̱r kä Bentiu ba lead. Ram ɛ cɔ nyal duaŋ. Ram ɛ gua̱n thu duaŋ. Ɛ future ŋa kualɛ destroy gaatkiɛn kɔn ca jaak kuɛn. Oh, ka̱n kä gaatkiɛn jaak kuɛn. Ɛ diɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Nɛmɛ Thayip Gatluak. Ca kam nyal ɛ Takir. Kɛ ɣöö ba Bentiu bandɛ. Nɛmɛ cä nyal. Nɛmɛ gua̱n thu. Kɛ ɣöö ba future Bentiu ba destroy kɛn. Ku la wee yɛn gaat Bentiu. Kin kɔn i̱ te buɔ̱m amäth. Tɛɛr cuɔ̱ŋ jaa thi̱n bumɛ. White Army jaa thi̱n bumɛ. Guɔ jam jaa thi̱n bumɛ. Ku wee resource cakɛ luɔc dhɔran in tämɛ. Dhɔn wee ba dhil depend dhɔl. Ku la wee gaat cie mëë ca lat ɛ ji̱ Nasir ɛn kuak support 100%. Wee gaat wuɔcnɛ kɛ. Bi lɔ li̱w ni ŋuɛ̈ni ko̱o̱r. Cien tämɛ nɛy diaal kɔn ca nuŋ ŋä Nasir tämɛ kɛ jɔw. Cäŋɛ bi duniɛn tuɔɔk bi ŋuɔ̱ni duŋ ma jur. Cäŋɛ bi duniɛn tuɔɔk bi ŋuɔ̱ni duŋ ma jur. Kɛ nɛy ti kɔn ca nuŋ ŋä Nasir ɛ liŋɛ gua̱a̱ ji̱n gat wi̱c juaak. Liŋɛ gua̱a̱ ji̱n gat wi̱c juaak mi ji̱ ram ba nuŋ ŋä Nasir ɛ puc ŋäcni ɛ ɣöö cäŋɛ bi duniɛn tuɔɔk bi ŋuɔ̱ni duŋ ma jur. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ pɛr ko̱r i̱ wän. No. Nuɔ̱ɔ̱r ca kuɔ ko̱r ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ pɛr. But this time, ɛ mëë tɔt ɛ ya lɛl ɛ gan Kiir. It was just a beginning. Gat Bor cɛ rieni kueeri? No. Ken ni kueer. Jak Kiir ni kueer? No. Greater Fangak. Cɛ ni kueer? No. Ɣän kuanɛ wä thaar cieŋ Bentiu. Mɛ ca kɔn tɛɛr cuɔ̱ŋ kɛ go̱o̱r jam kɛ ŋut ɛ kɛɛl mɛ ca kɔn mat gua̱a̱th kɛɛl ɛ. Jam ciɛ kuɔkɔ. Banɛ wen thi̱n. Ku la wä mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi te däär nɔmɔ. Nɛmɛ jɛn go̱o̱r wä bi understand. A wä mi lot nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl ɛ lɛ ŋu. Kuɛ duŋ mi nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ci nya wur mi cual i̱ Nyuɔn Ba̱ny. Mëë nak kɛ ga̱a̱c tu te dee dee. Cɛ dee lɛ ŋuɔ̱t ɛ walɛ bɛ bi say kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ cɔwdɛ i̱ bikɛ nyieny kɛ nuääri. Cien tämɛ ja wi̱i̱ ta̱a̱ thi̱n. Jälɛ yio̱w diaal. Kɛ kɛmɛ kɔn lɛ ca yuɔr kä Nasir. Ca moc yio̱w. Jɛ riɛm gan kuɛ cämɛ. Kä jɛn tɛɛ gaat bä. Kɛnɛ gat mi cɔal iŋu Däman Gatwec Kulaŋ. Ja wä dhɔr mi cɔal i̱ Calgary kä Canada. Ca moc yio̱w diaal. Wa Gatwec Kulaŋ tɛɛ luaak Kuɔth in di̱i̱t kä Jubɛ. Ɛn i̱ jɛ la wa nyin cien diaal la thi̱n ɔ. Ca moc yio̱w ɛ Salva Kiir. Kɛ ɣöö ca chemical ca luäŋ ɛ yor kä ŋa̱t däŋ. Kɛ ɣöö Gatwec Kulaŋ cɛ wä claim inɛnɛ dho̱li Wulaŋ. Mëë jakä kɛ ɣöö bɛ ken ca ko̱r ya tɛr. Ɛ ba kumɛ ba päl bɛ rɛy. Ɛ ɣän laar jɛ mɔ ca ka̱m yio̱w diaal. Tämɛ ka riek ɛ däman nä kä Canada wanɔ. Ɛ wa ri̱ŋ ni ɛn thilɛ Somalia ɛ wä thi̱n. Kɛ ɣöö ca kulɛ ja̱a̱k tɔ̱ɔ̱thni. Ba mɛ wä ka̱m raar wanɛ mɛ ja thi̱n wanɛ Somalia i̱ duɔ̱ɔ̱r ji̱n tämɛ. Dhɔr yal Canada. Jɛn tëë nɔ. Ba i̱ jiɛ one by one. Mi ji̱ ram mi ken nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl movement mi ken riɛl i̱ jɔ̱ɔ̱ny. You join them. Dɔ̱ŋ yɛn ɛ bi lɛ nyɔɔn naŋ two day guam ka̱n kuäärä ka̱n anɔn. Kä bia buar di̱t mɛ bia kulɛ nɛn yɛn Nuääri. Ɛ ɣöö kɛn gaat kua̱ri tëë kɔn. Ɛ kɛn bi kɛn gaat kua̱ri tëë kɔn. Kuanɛ lɛ bi yɛn dɔ̱ŋ ni kɔn yɛn köl ti kɔn ɛ ci duɔ̱ɔ̱k kä Jubɛ kɛn bia kulɛ jakä kulɛ nyieyni kɛn kam ni kɛn rɔɔdiɛn. Kuɛ buar di̱t mi lɛ mer guiy. Gaat rɛɛni tëë kɔn ɛ ci duɔth. Tëë ci gua̱nikiɛn thuk kɛɛl kɛ yɛ. Ɛ kɛn ɛn tämɛ kuɛl ɛ nyieny kɛ kɛ. Ciɛ ji̱n Thayip Gatluak. Ɛ ji̱n Nyanya Wan. Tämɛ kul bi nyieny kɛ gaat. Gaat i̱ yɛn ɛn Thayip. Ɛ duɔ̱ɔ̱r raan ŋuni. Ɛ duɔ̱ɔ̱r dee yuk kän ram mi kɛɛl ɛn nun duɔ̱ɔ̱r ga̱r. Kä ciɛ mani. Ku la wee ca yɛ bi bɛl. Kä mɛ ken raan Riek Gai Kok jɛn ɛn ɛ lɛ lan wee bi ben kä Pangak. Bɛ ben kä yöt mi a duɔ̱ɔ̱p lam bi yɛn thi̱n. Kä bi yöt ji̱ yöt ba päl ben. Bɛ ken ca näk. Ciɛ buar. Mëë i̱ ben kä dhɔr a rɛy Nuääri mɛ ciɛ buar. Kɛn quality ri̱ŋ kä Jubɛ kɛ wä ba kɔn bi destroy kä päl kɛ rɛy dhuaar bɛ ken yakɛ näk. Ku la wä bi time bi ben. Ji̱ ram mi ken i̱ understand i̱ wän. A ɣöö mi luɔt ɣöö Nuääri dee dhil cuɔ̱ŋ ala kɛl a ɣöö i̱ leŋ ɣöö ŋäcni ɛn ɛmɛ. Kɛ ɣöö duŋ mi thil i̱ ɣöö Nuäär mi ken Nuäär mi ken ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ jɛn näk dhɔran mäni walɛ. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl. Ci ti tuɔɔk ti cikɛ dee lɛ tuɔɔk. Ci wur mi cɔal i̱ Ko̱r Giɛt. Rɛy Gaa-jaak ci wi̱cdɛ dee ko̱r kä ta̱a̱ wala ŋotdɛ mi ko̱r ciötdɛ SPLA ɣöö. Ci nɛy diaal i̱ jiɛ mäni ja̱a̱ŋ bä yikɛ jiɛn kä SPLA. Ɛ cuaŋ ni yɛn ni South Sudan Defense ci wi̱cdiɛn ko̱r raar ɛn thɔ̱ŋɔ. Kɛ ɣöö thil mi ŋa̱c yɛ kɛn. Again. Ciɛ yun ɛn bän tämɛ. Lol Gatkuɔth. Gua̱a̱th latkɛ duɔ̱ɔ̱r thi̱n. Ɛn tämɛ gua̱a̱th ba dhɔr Nuäärä ba ni Nuäär ba identify Nuäär ba lɛl ni Nuäär ba lɛl ni. Thil mi ŋäc kɛn thi̱n ku ku la wä pa̱a̱r kɛ wee ku la wä pär wee a warɛgak nɛn. Kɛnɛ ti kɔn ku kɔn ŋäl ŋäc mɛ ku kɔn ŋäl bi latdɔ bi kulɛ wee hɛ liŋ yɛni liŋ yɛni di. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär power ɛ luny jɔw. Yɛn dhɔɔl liɛŋ ɛ jɛ gɔaa ti kä Libya. Ti kä Europe. Ti kä Australia. Ti kä South Sudan. Ti kä Ethiopia. Ti kä Kenya. Ti kä Uganda. The time is now. Nuäär power ɛ luny jɔw. Banɛ dhil wä cieŋ. Ŋa̱c ruac i̱ cia larä one by one. A wä gua̱l in bɛ kuɛ̈n i̱ la jiök bi na wä cieŋɛ. Kä bi wä yiëëni nɛy kɛ Nuääri kɔn kärɔ̱. Bɛ kulɛ gɔaa di. Yes, banɛ dhil accept wä kä Nuääri ti la quality ca ja̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ wiaa da̱a̱ dhɔr Nuääri ti. Banɛ dhil nyieny kɛ kɛ. A jɛn banɛ nɛ kɔn ka̱m raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. A jɛn banɛ ka̱m raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. We are coming. Nuäär yɛ ben kɛɛl. Nuäär power yɛ luny jɔw. Wee Nuäär kuɛ te mal.